Tulai lockdown hi toh man tu ha toh. Ha mong mong na. Tina kimu jou talou tala. Ha mong mong. Jani jong kahol chu Saikul langa bazar lai teu kache a ning langa kaho kiveng a khu na. Kiveng a na che na. Lampi. Okay. KCC te ho in koma khu na. Oh, yeah. Kahung thei. Tia kan hol a, nan hol a. Saikul sung lang ka va le le jeng na. Kamu lou koima vahdoh jong umlou, phai sung lang ka pha kit. Min ka doh le bom khat a 100 api ka tei, ei ti mi chaga mi lem thei ding a chu pai umlou hi jeng chu. Kichoh ding le choh lou ding chu ka gel ka, chu chu choh sanga man tu 30 a ka choh le bom thum ka choh doh. Bom thum ka choh doh le hapta khat ka chep ding, hapta khat ka chep le, chikah chu sum ijat ham khat ka khol doh kit ding ken jong, phatah a ka gel, khunlung chan gei ding ka gel, ka gel jouse chu, abon a pohdoh ding ka tha nop jeh a chu ken jong, ka hin choh kit talou. Ha mong mong tulai na. Ha mong mong. Vin jong ha ta. Nga jong ha ta. Nga jong ha ta. Nga jong. Khosung bia hin nga nei le. He he, nunga ho he. Wala laba lam kalang pe a, doma ni kinei ham pe. Vanlia um le na, akipui. Kei jong bazar la kana che chu, nunga um dam kati, jani jong chu kache. Sahlang ho jong ahung suh e ti thu kana ja ja ka ga vet. Kei jong bazar lang chu na. Na dal tho jeng. Ka dal tho ka thei chu ina pon a gate na ka chop doh. Just speed na na thei ham. 40, 40 ho chung lang vang ve. Ta lhom ta kei jong le 60 ho na. Khuliva na thei. Khuliva ka thei le, amit in jong dung dong ta ina le ka che le bazar la koima umlou, bazar bu no mi khat na. Va tot jong umlou, ima cha. Ana kap kit na lai lou, ti pasal pa jong. Pa umlou. Jong ka lai na behseh a, boya sunga thei ta ka thei a. Chongthu veng lang chu ka jot thei a. Ka che ta chu. Da pha lou ding chu cho ba chu. Ki talin chu. Ka bang. Ina ken thim ni ti lou ani. Ina ken thim ni chu pha chu. Tulai. Ala ba. In muna hi bol thei bol mo na bol chop chop ngam ham la. Tulai. Ba do le khuin na dep kha le na. Lep na ding ana nei. Si mi na pe pa le. Corona, corona. Lockdown sunga nunga jong um poi. Oh, ahi dan dan dan.